Ngomba mbwire abakozi b'Imana bagenzi banje, niba twiyumvira ngo tuzohava duhindura ibintu tudasenze, niba twiyumvira ngo tuzohava duhindura ibintu tutihevye, turiko turwana n'abadayimoni bakomeye, turiko turwana n'abasataniste bisonzesha, bahera indya, bari ku rugamba. Tugomba ibihinduka mu mashengero yacu, turasenga, tugaheba indya, amen, tukitanga umubiri, tukareka ukababara. Pawulo yavuze ngo urupfu rukorera muri jewe, ubugingo bugakorera muri mwebwe. Iyo Yesu atemera gupfa, ntituba turiho. Turakeneye abakozi b'Imana bemera gupfa ngo ishengero ribeho. Abo rero bazinze muri iyi myaka, mugabo bateza kuboneka. Abana b'Imana baragiye kuja mu kaga. Bamwe babyita ngo ni amajambo y'Imana y'iterabwoba. Oya, si iterabwoba, tubabwira ukuri ngo mwitegure. Bariko baragerageza gukorakoranya ubuhinga bwabo, isi bayihiye n'indinganizo, isi twagwa n'umuntu umwe. Nico.